Sar hingga tini norok tini o jagao tam ni bagai press meet khanya ni nangka abuni audio choti kita sai khanari de. Hamachine takungno norok mia horthanayo nukhana khoroksa buni dofani borok babul debnath hine tabuk nirbachon commission rok je sawui tongo zero violence khlaino chinimun nirbachon 2023 Bidhan Sabha Chongmari no par khainani hine target nahapjak जों chini bubagrani sengkrak eba tipra mothani samung tangnai rok जों bo au guideline no maniwi no kaham korung kwchang khlai Bidhan Sabha Chongmari par khlaina hine wansuk tongmani jorao kono jaga walai sulai ekdom zero khlai kaham korung khlai mo Bidhan Sabha Chongmari par khaina hine wansuk tonglaimani jorao babul debnath hine khoroksa buni dofani boro bo bubagrano dabai tani tukra khaina hine je samani tei chini poribarni uporo je khuk sitra emon khuk sitra ke hinka abo khnanani motoya tobe khe nirbachon commission rok omo hai bor rok no urtugui shasti rinani obossoi dorkar tamo hinmale omo kaisa huskani mulok hai klaio jate bini bo omo hai kok samani yagulo chini tiprasarok reaction khaya sini amteke yagol sulai khaithang kangke belai hamlai gelak जों bubagra chungno phurungu kwchang kaham korungkhai election par khaidi hinui जों o guideline no tüino जों kaham korungkhai par khaina hinui chong tongmani jorao buino dofani borok je mohaike huskani ri tongmano जों selango जों bubagrani tipra motha जों bubagrani sengkrak जों amsuk phan kombo hinui tawan suktun जों keboni tola tongya जों ekmatro tola tongo ishor te bubagrani tola simino tongo kubuni dofani borok jodino teiwese mohaike chini habbagrano khuk sitra ba tanai rok hinui khuk pepla khai hingkangke जों abo tipra mothani sikla rok abo kuni dino chup kla tonglak tei bo babul debnath hinui bo niji no bo bini sinim moribo bo BJP ni RSS khlaio hinui RSS bo jela bo jesapan khlai tongthun tobe khe mohai gundagiri bubagrano ta phunukthun chini tiprasa debor mano ta phunukthun bo pura debor mano tui bo khuk sitra saka जों mohai borokno जों selengo जों police proshashan no mono जों koina musungo norok o mohai borokno rutugui kariwi shasti rina wngthun nirbachon commission no mono saklaina musungo जों bubagrani phwrungjak borok tuiduljak borok जों mohai walai sulaino जों hamjaigya जों mo taklai 2023 Bidhan Sabha Chongmari जों jesa khaifano kaham korung khlai जों par khaina chesta khlai tongmani jorao mohai je जों bai walaina logi sonai rokno je norok dakti serai ke romboi asuginani wngthun wngsungno जों tei chini mo taklai 2023 Bidhan Sabha Chongmari o chini mo Khowai political district bai naikoljak chini mo 26 Asrambari assembly o chini candidate sar Onimesh sara Tripurani bunselai kwplai boot bai kwplai wngoi chini Bidhan Sabha Chongmari o जों jitinai obo जों 100% saimano tei oro simiya chini je Tripura motha je sara Tripura o 42 ta seat ason dimani jaga o 42 ta seat ni jaga 42 ta seat no jotoni sai kwplai voter bo जों jitinai hinui ang 100% ya 200% guarantee rewi sao Tripura motha taklai 2023 Bidhan Sabha o jesa khaifano phaikya sara Tripurani jonogon na mono sana musungo norok tawana di chini bubagrani netritwe 2023 Bidhan Sabha जों Tripura motha jitisenai 70-75 ta bochor buni dofani borok chini Tripura no thungka norok nugui tongna जों sabro naya tongkha CPM no bo naikha Congress no naikha IPF no bo naikha BJP no bo naikha phaide जों taklai waisa mo 2023 bubagrano ekbar जों obosai naina dorkar tongo kubuni party kubuni jati no se जों amsuk bochor naifai mankha hingke जों chini ha bubagra chini tiprasani tiprasa bai tuiduljak rajniti Tripura motha जों all party no जों ekbar nainani chini tamo dukho tongba phaidi Tripurani joto lokorok जों mo ekbar chance bubagrano riwui जों nainai layano chini bubagra chini bagi tamo khlai norok apro joto saiman thabai wngsu kok sainangani kok muthagano tobe khai babul debnath nung mohai kok samani bodok khlaidi nung bodok khlaiya hangkangkai Tripura mothani siklarok nilarkha asuk tonglak
Khowai district ni Tipramotani Shiklarok Nilarkha Tonglak Omono ok kesana musung ang jotorong no hambai kulum. Ga sar nini chin mura kai tam ga kya sai kinar de. Ang Khowai political district Tipramotani Shiklaberek ni district president YTF ni district president animum Hiranmo Debor hambai. Hambai.